Karitang sumila rong hang pia lam ke phutak one man inquiry committee pen kitchen si public hearing kapadupon. Karbi Anglong Autonomous Council si Embarim Karitang Mongol Singh Intia hem anu ngalong devaka phiki bia hem mecho de. Tumon ke thepen don thom capso se hem kana ho. Kardom pini Karbi Anglong live prime time bir talong pen nilisami jirbon kilingpi non-arjuik tha bir tang ton pen. Kiram tangjang mini phain kora hinier ni rohalong Prakash Borthakuratun pususu Karitang sumila rong hang piaphan akereng akamat mi ke kai chawa butha ahoka kang sai ki pijaphan Assam Governor pen one man inquiry committee kasalamateng pen pini roha circle office along kechengsi public hearing paduponlo Rohalong Prakash Borthakur hem lokapa parliament pen Karitang sumila rong hang piaphan ahem kachubi ponatum kupi ko sona lampen lone kachubi ponvek Borthakuratun sumila phan reng ak abangarjon me kai dutsi apran armudetlo bangso jok asamang kang chotla pukali somindara dangalong kachethang plubajok ahoka kang sai long vek nang jipusi tihurnut an pinno Lasolong Karitang sumila rong hang piaphan ahoka kang sai pivek nang jipu hamphang asongatu karjap thibajok Assam Governor pen one man inquiry committee kaselam pen kedeng ponateng pini roha circle office along kecheng si public hearing kapadupon bangso hut ko anang deng sikele lumapu kachini jiaphan Karbi Anglong live aphan case e kongchun bang thangsing timung ke than ponateng ke Karitang sumila rong hang piaphan apran armudat pen postmortem report non anta ko pia thesi paklang kledat le kapatu jiaphan bor ierat lopusi nilitum arjudun lo pusi case e kongchun bang timung asang hopen ningjepon Bisalong sumila rong hang piaphan justice binangji pamen pen non hejong Assam Governor pen one man inquiry committee selam lo hala bangso one man inquiry committee pini kechengsi public hearing da rohalong do kasi nilitum alangli la bangso public hearing long kapahem kupon moloi bora phan nilitum kipu kipaso dak banglalo je non anta Karitang sumila rohang pi kitang arkum postmortem report non anta pipelang te kopia posila bangso test laan kipati kan modire lo alang kan pulo kasi prapjin pen tame la bangso postmortem report paklang se rakang po kasi tum pulo lapen alang la kechopem kechok chevek la so Borthakur asopo lapen asophan lo aro teng alang tuhan kok that me pinang kok kasi tum alang li la one man inquiry committee long katem kum boloi bora phan pulo athe ilitum non anke evidence ave putame pinang ana local pen kachnia teng lo alang phan ke kachulang rem pen si kachulang rem dead pen alang phan reng ak te ki dok pen pat siget alang phan me ke kai pen alam klang la sinili tum posi postmortem report pedet ma alang phan ni bukang lo la si alang libang pulo je non ni phai grip ho itung West Karbi Anglong lo bangji hala bangso West Karbi Anglong tiang huji ni la bangso postmortem report kami nang baklang kan bo ipopu atheli tum postmortem report long le patame itum arona teng le litum chedanji patame litum asap sup kasik sago jaji kasi dili ka chuni kang tung pini la bangso ahawar Nogam district rohalong itu ahawar pini bangso public hearing long keten an kengsang asu punon mitha khai punon hala bangso hearing long itum karing jidun akinang sor kilalo itum ajat nangne ilitum koson sila sumila rong hang pipan itum justice ke palong pit ekjima hala bangle itum kadok kawita iseng tomong chipidunang Halapu KFA KSU lopen KSYC tum setame pinpura loki piponalong son pholam the jongdun si adai ke doveka bang khu phan ke kok thatsi pivek nang ji pusi KSYC chunbang bipul tisu pinpura lolong jongdun pusi Karbi Anglong live phan nang pachini dun so memorandum no ke samit nang gala pulo nilitum laso akang sai makke ako long sing sai nai sing jadi tundak memorandum lo nak sunun ba lakan laso case bangke civil inquiry tame padu ko nai laso thak jadi tum pinang ani litum memorandum lo ho point and punch nilitum na memorandum tok ko lase nilitum laso jadi kan tu bakal pulo ke so kate song hidup kelela Karbi Anglong rat don tame
laso po ibing cibi nai ya ahok na rakang sai ilitum ang jes sumila rong happy family tum pi intung punute ilitum laso ka jesong mang intong konang nila lapen kopi son pen ilitum ka jesong pon imala kan tinta responsible dolo bethang ka jesong pon yang deng mang mena jungjung kasi makapunang ko mena laso protest ng itong intong nang nila kasi mate laso committee bukan 30 days apoti kido mas laso 30 days chot kali ilitum la justice bang long letik itum ka jesong bang intong ponang nila jesong pon bom na la ate mate Pini ke cheng si public hearing pato therapy kachesong inton kokji lapuke kalina. Kalitang sumila rong hang pia phan ahoka kang sai pivek nang ji puar ratatum anke ahoka kang sai long le tikke inton nang nei puta tiso sang hopen ning je pontu. Roshan Hansi report Karbian Live. Dipurong mongwe KACCM barim kalitang monggo singing tia hemalong devak aphika pakring ahemsu mechude. Devaga phika pekring amika choterana joksi meke chota haipuse ahempu rajiving tipen pachinipon Dipu police station angkang rongmongwe Karbianglong Autonomous Council CM barim kalitang monggo singing tia hemalong kedo devaga phika pakring ahem pinyada porphai kre sirachi tima pormalom mechu pide meke chuke chenga porahut ahempu rajiving tia tum thekdun longsi Dipu fire brigade tumaphan tongse kotpen birta palelo Birta kapale teng pen tong se kot gari hum nialang fire brigade tum adimalong an pale dun si me pa meb dun long lo me cho khobor long si ladak long mong we ku jagat me cho khobor long si itum loge loge bang phelo gari hum ni bang phelo la pen daga jagat nang thek thulong lo ladak na thek long ke ex cm mor si tia langli hem backside anat la robor pak ke pakreng adim Miki thor hon ma fi chukul pusi thang la ni tum na thek long loge loge pen tum gari hum ni pen lang abig lo halapu hema hempu rajiving tipen kaning che pona tengke bangso hem meke chulong loga bangke adungalong devaga phika pakreng phanpura meke thordo laso meka cheterana pota haiji pusi ningche pon lapenan parta kadu ka ve suri plikap bak amoi ke na hok ponlo halapu meka pa mepa tum seta me apora teng pen na kapale dun pen meka pa mep dun long apot seta fire brigade tuma phan ingtia sang hopen kachuru pa jopon sita me pader dipin pen fire brigade tum ekdom nang apor pen nang le dun rong mal lasi me mange pahamlong chilo lasi fire brigade department phan itum churo par piklo apor pader dipin pen timely pen ang pale dun pon hiltum dininga klong pen churo par piklo hormu mange 30 to 40,000 pusinil tum dono ko assessment kurile hai robor si bikok jonmate ke kainta robor store bele ke abe thangta me akri pen jibon ituma tha tenge hedi robor si store mate per ku anung na se urta urbom hai mahal ku ben se pu cheteran den son si mathane News report Karbian Live Lakhain ko rapli diopani constituency ang kang kedam tang aruni phai cap arni ada por phai kresia pormalom dehuri rong pierong timunga rong lapen jonghara rong thom pen don thom cap ahem pen chu e chu somahor mukana hokdun kedam tang aruni phai cap arni diopani constituency ang kang dehuri rong pierong timunga rong lapen jonghara rong thoma hawara long tumon thepo ke jap kaparting penajok don thom cap so se hemarit pendang lok methanga hemarit along ki e karche sondo anta pinang an hok dunang koklo lason si kove rong devaga rong pendang lok tharvi jangphong setami bangso hut kana hong dun dulo Bangso tumon pen hemrit ka phalang no pi era jok no namat ki du ke thak ja phan anta akisung do koklo rianta la hayanta nilika me wang ma ke long le ke pho ke phor ke la hay ta ke long lo ti thi tai ho ma ta ba prai lo phen nai ho ma ta ba prai lo lo son ma so ki ta pho ne so ki nang ba pilap lo nili tinuri ba nge non ma ning ve ma si ke do thai ke bidalo pola si prajin pe nang rap te puja lo pe ri ta nang cham lo non sing thang na jisli ta mo bidalo nilike Sokta cham lap lo sokta sawe beta cham bok lo hala bi alo sokta changke chuti nang dap cham thulap lo ke thang na bidalo lapenan parta hemer lo long ke do laptop TV mobile pendang lok ningkhane se ke chudun chia phan ka chubirtia sok do anta hengno pithai lo puta na pachini dun thu Ilitum kachunuri kang tung elala ning ke me nai la CM sar tuliram rong hang aphan kaddo ka we aphan darlang lihan lo kisrung ang bong an kirap thek na ya bang la se nilitum ta la bang so tumon ge thei pen ge kisrung binong lok bose nerap vek tu busi chuning ridon lo nang litum ang no na dagli tum lo kyar ke za hedi
อันนี้สิเป็นจังดังลอกและเป็นวิดีสิจราเมนเป็นดังลอกและสิละก็ดูก็วิอันนั้นตุมพันังเกรับจิพันสิมันนี่ดิตุมเกอันนั้นตุมพันสิตวาร์ชลังดิงโล Lasinili tumak kisunga putak ke Asia tum nang rapon thega sonte mesenji ati nona mat nili tum me thanga piso so pen ki du ke thak ja phanta akisung do koklu puta kachuni ri padupo ri ka do ka we harmu haltar sang sok anta ke lifusitum arwe si nim dut lo lasinan arwe hamdar ajadak pen ke do ke thak ya war sai wang kisung so si ke do lo lasi nili chining ri ji la hello nali tu mota namas kansi lahin pen labang sa kisung ke fohut nang raba sante me par fusi nili chining ri la pen pachini lo lang chiting pen subhas terang karbiang long lai ji lang so habar ke nam tang penang ana ningkan penta sarkar tum ke lang kapang kriya jok rada tum kaching thurdun theklong le Lasi ke wang jilang arni akaprek along ria long ason kaching thurdun thek chia phanpura kedam tang aruni phai cap arni hemphu karbi school along jilang so area development committee mahang pathekpon Lakhakre silang pher constituency angkang volongkoma jipen kahelo kilometer krepho jilang so havar along kedo ningkan plikap so selo bonta jilang so havar along nonpu anta kaching thur kavedera jok kedam tang aruni phai cap arni jilang so havar along kedo ronging koira trok arat chingrum si jilang so karbia school sa hemalong adapor phai kresi malom jilang so area development committee mahang pathekpo Labangso committee long ke Japon jia phanpura babu terang phan maipu sedeng terang phan kongchun bang KPLT home secretary klembang songsar terang Rohit Rongpi Bidisar Gandhiram timung atuma phansi arpu pekpon Labangso mai long jilangso area development committee chairman pen kaning jepon ke isia hawar long kapaching thurji pulote isia song mate committee kenang sot pu matha ponsi labangso jilangso hawar long ke do rongi koira trok arat che tongsi isia committee mahang pathekpon lo Ele tu lama sok committee long separai kela pen lo non kira yang ni mo pen nali nakar jua teng kini lepas sini lo je nili tu mahok pet kedam tang kami non tuar bang ke interlocking tuar ni tumlong lo stami non pon ni tada produk 1940 pen dak kedu dak ini tu makai rong kora trok radu masih Ala सरकारी गंगबुरा पुतामी दा एरिया कवर इंडिया संजे दोलो alang li sida onta nampi nam duro sonse dolang athimali tu na bangso committee mate lai ke seng sidera jok kapre tu mate la longli ba khai tum joy pen longli nang ki thie sonse mandel lo la sila bangso longli pelang eli tu che langi phan mate longli pelang phan tu che lai komi phan sing tu la bangso committee seng lo tang te la bangso committee no nang li tu pini seng lo ini sengdet penang litu kopia size ke claim ponik cengko bangso komite hin pen non provision pen kenil tum pini ceparai lam tegla pulo je non amat kin tum dak kenang sot ke miri hin lasi non government pen isi scheme non do gomlo lasi ni tum provision pen la bangso iria pasar veji aphan ni tum sarkar pen sin di chithani phan sin tum ningha Jilangso hawar kapaching thur ponja phan ajara saya mo setame labangso committee pensi saya mo ding pon puputan ningje pontu volongkoma jeep and welson tera karbiang long live Asam along rear lo bang truck kebra truck sia mulugatum covid-19 ke sopen aru chikloni phai craziarni apran kedam tupen kadokave bang suri sira pharo truck sira phokebra ke thoman corona vur ke so ke longpen kitia phai kele Birta chatai longpen kapeklangpon arniwang coronavirus keso abirta rada thengno okpran kilang asai kamatum pen kapeklangpon bangso puthak ilitumang bong ke do ke thak anparta nukan kachikuba pe rong rupa long anta rimdun hurdoma jongsi komat ne hawar araratum piniarni anta ki rimdun amulu kaprin predo langle pute apor padar de pin pen sarkar hen pen kapethigaron rimdunik tha Athema bangso ke so abur kachi unmate kangdang ke thek ponlong lake town pen city alongsi jasemet corona ke so kangdang theklong Bonta donatu nanglitum nukan kachi diba pela pen bang phu pen bang phiang bong ke do ke thak ake jumnai sita meter hinia da kache pahelo ave pulote town city along ke phuason si rong rubalong anta piniar ni ka phere dam me mela Sarkar hin pen kapithik ponaron bang phu pen bang phi artaning kan trainer ke pen athak amulu gatum ingprim kachi pi ponang jalam paklang pon bomlu Bangso ke so pen jasemet kache pajok jiaron apor padar ike pin pen ke kroi ke denga bang kenang sot bino
nona mat ki asama long ria long bangso ke so avur ki jumang thek ke klang pona vela arni wanga long si bangso ke so phai kangdang pon thu boma jok jirpo jirpi anparta don rap hemis yang bong kache dam chewang anta che phere me me khangja lasi rong rubar lo nang lele puke ilitumang bong maduta kamatha hinu pinala bangso ke so nang ke longa phai ke bat boma jok lockdown mini lockdown night curfew le pen schools college anparta university tum sarkar hin pen ing hapon clean lo lasong bong pen ang deng tina satlang anta ing hapon erlo lasi donatum kireng aphan choklem vek nang putima bonta corona ke so pen kachepe jok je phan rdp dunitha kedam tang urmier ni long riang kang pia long bangso ke so ke long pona phaila ke suri phora pharoner kebra ke thom amulugatum covid 19 ke so ang thek long pon aru cheklo ni phai crazy durmier ni le thopta asama long bang troxy kebra troxy amuluk apran dam nanglo kamrup metro city ang kang along ta bang pharo crep lira trokner kebra isi amulugatum corona positive ang thek klang ponlo pini le thota bang suri troxy kebra hinira pharoi sira troxy kebra hinia bang phula pen abang phiatum covid satlang asai deng pondo covid 19 ke so kangdang pon thu boma jok state government a hin pen ni krip hophan inkir pon ta hai bonta klarda ka birta phan ningveng bong si klampo tangte donatum muluka chingluma long ke do ke thak chepang ar igra nangli peneli ok prana chethe phan chirab dunikha news report Karbiang live Pini prime time abirta ke lapon si kang tonik lo dume thak me kardom